Kulo mzekelo ke uphelileyo besino-x is equal to 3 cosine t as i-parametric equation zethu, no-y is equal to sin t, 2 sin t. Seye senza i-algebra encinci ke, saye safumanisa into yokuba siyakwazi ususa laa parameter inguthi, sifumane i-equation esiyaziyo uba izasinika i-ellipse apho sino-x squared over 9 plus y squared over 4 is equal to 1 ke ngoku. Ugqiba kwethu ke ngoku sayiziwa uba ngoku le ellipse yethu ndinayo ke ngoku laa graph yethu phaa ngaphezulu njengobuyibona, nantso ke. Uqhubetha sazibuza ngokuthi singasesonke xa sibhala i-ellipse sibhale nje ngolu hlobo ke nge-equation enye. Lena equation ke ndifuna niyiqaphele into yokuba isixelela nje uba ishape yayo injani lena ka-x no-y. Isixelela uba sizawufumana i-ellipse, ayisixeleli uba ihamba kanjani, uba iyeyiphi i-direction yayo, okanye ayisixeleli uba ipoint xa sinexesha elithile okanye i-angle ethile ipointi yethu ithini. Njengoko ubona ngoku le ellipse yethu isixelela nje uba ishape yethu ijikeleza kanjani, isixelela nje ishape injani. Siye sizibuze ngoku ezi parametric equations ke ngoku zizo zodwa na ezikwazi ubonakalisa i-ellipse yethu ke ngoku, sasinika i-equation ye-ellipse, zizo zodwa na? Singakwazi na ucinga enye iset ye-parametric equations apho ezasinika i-ellipse? Ewe, ndicinga uba ikhona ke nam. Masizame mhlawumbi, nizawuqaphela mhlawumbi nani uba zi-infinite, zininzi gqithi, azipheli ii-sets zee-equations, ii-sets zee-parametric equations ezizasinika i-ellipse, ishape ye-ellipse ke ngoku. Mhlawumbi sizawuthatha u-x is equal to 3 cosine ka-2t mhlawumbi, no-y is equal to 2 sin 2t. Ndifuna niqaphele ii-angles zam ziyafana phayana, ngu-2t no-2t phayana. Sizakwenza njengoba senze kule video iphelileyo ke ngoku, sizawufumanisa ucosine 2t no-sin 2t ba ngobani. Sibenzisa i-subject of the formula, sawusula hluba maxa amabini ngo-3, sibe no-x over 3 is equal to cosine 2t. Ugqiba kwethu senze njalo nakule yesibini ngoku kwe-y, sohlulahlula amacala amabini ngo-2, saba no-y over 2 is equal to sin 2t ke ngoku, sin 2t. Sawusebenzisa ngoku laa trig identity besiyisebenzise kulo mzekelo uphelileyo, bese sasenza bani kanene? Usin squared t plus cosine squared t uzawuba ngu-1. Loo nto ke ngokuba inyanisekile, loo nto nalena inyanisekile ngoku, ngenxa yento yokuba siyakwazi ubhala ngoku usin squared 2t plus cosine squared 2t equal to 1. Uzawubona usin squared noba yintoni laa angle, noba yintoni, kungenzeka uba ngu-3t, 4t, plus cosine squared noba yintoni, kodwa kunyanzelekile zifane ngoba ngu-2t ngapha nangathi ube ngu-2t. Awukwazi uba no-2t ngapha ube no-3t ngapha, kunyanzelekile zifane zombini ezaa angles. Izawusoloko ikunika u-1 ke ngoku leyo isum. Angles zethu zizawusoloko zifana, for uqinisekise ngale nto. Uba into yokuba yinyani ke le nto ndiyithethayo, njengoba ndisitsho, sawukwazi uthatha u-x over 3 simfake phayana kwindawo ka-cosine 2t, no-y over 2 ndizawukwazi umfaka kwindawo ka-sin 2t. Sizawufumana ke ngoku le into ilandelayo, y over 2 squared plus indawo ka-cosine squared 2t ndizawufaka u-x over 3, x over 3 squared is equal to 1. Loo nto izasinika u-x squared over 9 plus, iyafana ngqo nalaa nto besiyenze phaa kuqala, u-x squared over 9 plus y squared over 4 equal to 1. Ziyafana ke ngoku. So zombini ezi parametric equations, so zombini ezi sets ze-parametric equations njengoba zine-shape efanayo ngqo. Zohluke kanjani ke ngoku? Masiyibone ke le nto. Uba into sinothatha mhlawumbi, Ubonile kwividiyo ephelileyo siye sasebenzisa le parametric equation njengoba siye senza i-table ke ngoku, sazizoba ngoku ezi points xa ihamba ngoku le ellipse, ubona uba ihamba kanjani, safumana ne-direction yayo. Masenze into enye ke ngoku nakulena i-parametric equation. Masiyibhale, ibingubani? Ibingu-x is equal to 3 cosine 2t, no y is equal to 2 sine 2t. Ogqiba kwethu ke ngoku masizobe itable yethu ke ngoku. Sezoba ke itable yethu izawufana nqwa nalena besisebenzisa kulo mzekelo uphelileyo. Ke ngoku sawubona icolumn ka-t, soqala ngo-t, sengo-x, sengo-y ke ngoku. Masikhethe ngoku oo-t abafanayo ke njengalo mzekelo uphelileyo. Sino-0 no-pi over 2, sibe no-pi ke ngoku. Kwethu xa u-t engu-0, ucosine 2t, 2 ophindwaphindwe no-0 ngu-0, cosine ka-0 ngu-1, 1 ophindwaphindwe no-3 ngu-3. Cosine ka-pi over 2, 2 ophindwaphindwe no-pi over 2 ngu-pi, pi cosine ka-pi over minus 1 phindwaphindwe no-3 ngu-negative 3 ke lowo. Siye ke ngoku ekugqibela sino t is equal to pi, izawuba ngu-cosine 2 pi ke lo, ophindwaphindwe no-3, 3 ocosine phindwaphindwe izawuba ngu-3 ophindwe cosine pi, izasinika u-3. Siye kwicala lika-y ke ngoku. Xa sino-t is equal to 0, usine ka-0 ke yonke laa nto izawuba 0 phindwe no-2 ngu-0 ke lo. Xa sino-t is equal to pi over 2, sin ka-2 ophindwe no-pi over 2 ngusin ka-pi, sin pi ngu-0 ke nalowo, 0 phindwe no-2 ngu-0. Seyokugqibela sin pi, sin ka-2 pi ngu-0 ke lo, 0 phindwe no-2 ngu-0 ke nalo, 0. Kwenzeke ntoni ke ngoku? Mandibhale ngombala ohlukileyo. Kuyokuqala umzekelo siye safumanisa into yokuba zozombini ngoku le i-parametric equation nale parametric equation zizawufumanisa, sizawukwazi uzoba i-ellipse enye. I-shape izawufana ngqo, i-shape izawufana, ii-ellipse ziyafana, zozombini ziyafana. Kodwa sithi sibone kumzekelo opheleleyo xa sizoba ezi points zombini, xa sino-t is equal to 0 apha, siqala phayana mhlawumbi le point yokuqala t is equal to 0, nantsiya leya ipoint uyibonayo phaa. Ugqiba kwethu xa sino-t is equal to pi over 2, saye safumanisa uba yileyana ipoint ke ngoku. Saye kwesithathu ipoint sino-t is equal to pi, safumanisa uba lena ipoint yokugqibela ke ngoku. Siye sayenza ke loo nto ubona kwenzele siyazi i-direction yethu injani, ihamba kanjani, uba ihlobo ke ngoku yale ellipse yenzeke kanjani ngoku xa beyizobeka. Kwenzeka ntoni ke ngoku kulena i-parametric equation inje? Xa u-t ngu-0, t is equal to 0, sisuka sisekule ndawo ke ngoku besiqale kuyo kuqala, t is equal to 0. Asidingi ukuqala ke ngoku kwindawo eyi-1, kodwa yinto nje uba ndithanda uba siqale ku-0. Ndiyenzile ke nakwividiyo ephelileyo uba singaqala ngo-t is equal to negative 100, t is equal to 200, noba yintoni kuyafana nje, ayenzi mehluko loo nto. Kodwa ke kulona umzekelo ndiye ndaqala ke mna ke ku-t is equal to 0. Ugqiba kwethu ke ngoku mhlawumbi manditshintshe umbala ke. Xa sino-t is equal to pi over 2, sifumana nto ithini ipoint yethu? Sino-0 ke ngoku, minus 3 0. Hayi mani, uyafana lo mbala, uzandibhidisa, masiyitshintshe mhlawumbi lo mbala upurple ke ngoku. Silapha ke ngoku njengoba ubona. Uzawuqaphele ngoku eyokuqala xa sisuka ku-0 saya ku-pi over 2, siye sahamba sayotsho phaa, sihambe ikota yalaa ellipse, sihambe ikota ye-ellipse ke ngoku. Kodwa ngoku xa sisuka ku-0, ku-t is equal to 0 sayotsho ku-pi over 2, siye saphelela phi? Sihambe ihafu ye-ellipse. Siye sasuka phaa, sahamba sadlula kwikota, sayotsho ngqo ehafini ke ngoku. Sihambe ihafu ye-ellipse yonke njengoba ubona. Njengoba ngoku nalapho xa sisuka ku-pi over 2 sayotsho ku-pi, xa sisebenzisa ezi parametric equations zokuqala, siye sasuka phaa sahamba enye ikota ke ngoku sayotsho ehafini. Ayindithi? Kodwa sithe sisuka ku-pi over 2 sayotsho ku-pi, siye sasuka phayana sahamba yonke le indlela engoku sayotsho phaa, sayotsho ngqo kule ndawo besiqale kuyo ku-t is equal to 0. Niqe into eniyiqaphelayo ke ngoku, ezi parametric equations ishape yazo ziyafana nezi i-parametric equations, kodwa yona ihamba ngesantya, ijikeleza ngesantya esikhawulezileyo ngaphezu kwalena yokuqala. Xa sino-t is equal to, xa u-t enyuka ngo-pi over 2, sihamba ikota. Sihamba ikota kule yokuqala parametric equation, kodwa kule yesibini xa u-t enyuka ngo-pi over 2, siye sihambe ihafu yonke ke ngoku. Into endifuna niyiqaphele ke ngoku apha ngoku, kodwa bendike ndathetha ngayo, kodwa noba zombini zizoba i-ellipse okanye ishape enye, le equation ke ngoku u-x squared over 9, siye silahle ke ngoku inkcukacha okanye ulwazi apho into ezawukwazi sixela i-direction okanye apho ke ngoku i-point iphi ngexesha elithile, ixesha elithini. Zezo nkcukacha zimbini ozilahlayo ke ngoku xa usebenzisa le equation ezi x squared over 9 plus y squared over 4. Ndicinga uba ubufuna utshintsha ke ngoku ne-direction ke ngoku, ungatshintsha ufake u-negative, ufake nomnye u-negative phayana apho ngoku. Andithi kulo mzekelo upha ngaphambili ibisiya clockwise, uyabo, ibisihamba i-clockwise. Xa sifaka eza oba negative izawujikeleza ngo-counter clock, izawuhamba clockwise ke ngoku. Ibihamba counter clockwise, izawuhamba clockwise ke ngoku. Lelinye ihlobo lotshintsha ke ngoku i-parametric equation yakho, utshintshe i-direction yakho. Omnye umbuzo ungazibuza ngoku, ungakwazi na usuka xa usuka kwezi equation x squared over 9, y squared over 9, ungakwazi ubuyela kwezi parametric equations zakho na? Impendulo kulo mbuzo lowo, hayi, awuzukwazi uyenza loo nto. Ungakwazi usuka kwi-parametric uye kwile equation ye-ellipse. Asinayo ngoku, asinalo ulwazi okwazi ngoku singaya kulena parametric equation okanye siye kulena parametric equation okanye noba yeyiphi i-parametric equation. Zi-infinite ke i-parametric equations esinozibhala, mhlawumbi noba ingaba kwi-form ka-x is equal to 3 cosine, sizawubhala i-line nje noba yintoni t, no y is equal to 3 cosine, laa nto fanelekile zifane, kodwa laa mgca ke zombini bobabini fanelekile bafane. Zii-angles zakho ngoku, uba ziyafana ezaa angles zethu, uzawufumana ke uform ke ngoku yala ellipse ke ngoku, uzawufumana ishape enye ngoku. Awuyazi noba yeyiphi i-parametric equation yakho, ungayenza noba ngubani, ungayenza noba yeyiphi uyifunayo nawe, kodwa ii-angles yakho fanelekile zifane, uzawufumana i-parametric enye. Zanenzela mhlawumbi umzekelo apho ke ngoku siye sizicingele i-parametric equation yethu, kuthiwe mhlawumbi tshintsha i-equation, uyitshintshe uyenze i-parametric equation ke ngoku. Umzekelo endizawenza ngayo, mhlawumbi sine-equation engu-y is equal to x squared plus x. Sizawuthi ke ngoku kuthiwa itshintshe ke ngoku le equation uyenze i-parametric equation. Hayi, ndithi i-equation ye-parabola ke lena. Uzayibhala ke ngoku mhlawumbi le parametric equation yakho, singakwazi ukwenza u-x noba yintoni esiyifunayo okanye u-y noba yintoni esiyifunayo. Kodwa njengoba ndibhale u-y ngehlobo lika-x, fanele ndithathe laa x ndimfake kulaa ndawo, kulaa equation ka-y ke ngoku. Ngenza u-x ibe ngu-cosine t, thabatha 1 natural log t. Ingenzeka noba ngubani ke ufuna, zi-infinite ke ngo-equations ka-x onozibhala ngoku. U-y uzawuba yintoni ke ngoku? U-y uzawuba ngu, sawufaka u-x cosine t thabatha natural log t squared plus u-x ndawo. X wethu cosine t, thabatha ln natural log t. Sigqibile ke ngoku, sijikile ngole equation sayenza i-parametric equation okanye i-set ye-parametric equation. Benokwazi mhlawumbi ndibhale u-x is equal to t, x is equal to t. U-y bezawuba yintoni ngoku? Y bezawuba ngu-t squared plus t, y squared, y, t squared plus t. Uzazibuza yintoni ngumahluko phakathi kwezi parametric equations zimbini ngoku? Zozombini uzawufumana ngoku ishape enye ngoku, ibiyipharabhula ke leyo. Uzawufumana ishape enye. Isantya ne-direction ke ngoku ingohluka kakhulu gqithi ngoku, awusiyazi uba izawuba njani. Enye into mhlawumbi ndingafuna niyicinge, mhlawumbi singenza ubonisa nje ii-directions uba zingohluka kangakanani, ii-directions zingohluka kangakanani. Ndizanizobela mhlawumbi enye ihambe ngenye i-direction, enye ingahamba nangakwenye i-direction. Ndizakwenza ividiyo ke uba ndinalo ixesha ndinibonise ke le nto ndithetha ngayo. Mhlawumbi uba sinokwenza ishape esekile, andizukwenza le shape ke ngoku ndizobayo, ayibonakalisi kwezi equations. Umzekelo nje ohlukileyo lena wale sekile ndizobayo. Apho ke ngoku i-direction ingahamba counterclockwise okanye ihamba clockwise kweminye imizekelo. Sinokwazi ke ngoku ukwenza ufumana ii-directions ezitshintsha kakhulu zingafani, enye ibe clockwise enye counterclockwise nje kwakwi-shape enye. Xa sisuka iyahluka maan phakathi kuba wena ufuna uyenza kanjani nje phayana i-direction yakho, ubuye itshintshe i-parametric equation yakho, i-direction yakho izawutshintsha ke njengolo hlobo. Umahluko phakathi kwezi equations zimbini ke ngoku, umahluko phakathi kwezi equations zimbini ezi uzibonayo uba lihlobo ohamba ngayo ke ngoku xa ufumana ke le parabola yakho ne-direction yayo.